kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bapa, ikataken kami bujur i bas pengarak-arakNdu kerina kegeluhen kami, uga ipemedakNdu kami erpagi enda alu daging Bugis. Bapa, kentisik nari ate kami menaken kebaktin kami. Kam dage si masu-masu kerina perdalanen kebaktin, i bas awal nari kari seh pundungina. Bage pe Bapa, kerina peralaten internet si ipake kami kerina perpulungenNdu. Kam dage tetap si masu-masusa, gelah perdalanen kebaktin kari banci kerina dalan alu mehuli. Bapa, bage ka pe itotoken kami man turang senina kami si sangana bas proses masuk ku bas link Zoom enda. Enda pe kam dage si masu-masu gelah banci kami ras-ras pulung i bas link Zoom enda. Bage pe Bapa, itotoken kami man pendeta kami si mabai kataNdu, kam dage tetap si masu-masu ia, susurNdu Kesah Si Badia Bapa, gelah kerina si iturikenna kari enda tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa, alamindu salah dosa si lit man kami. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas link Zoom enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo tambahen man banta, pertegas e mekapken bagian B, diakonia. Sangana irawat turang seninanta Bapa Depen Sembiring i Rumah Sakit Omni Internasional Alam Sutera. Mari radu ras totoken gelah turang seninanta enda banci lampas madan. Poin A, keuangen. Enggo ialoken persembahen i bas keluarga Bapa Tirsa Tarigan, buena 2 juta rupiah, kegunaanna untuk inventaris, pelayanan pendeta, ras kas diakonia. Peduaken keluarga Nande Priscilia Winik, 400.000, kegunaanna persepuluhen. Si peteluken NN, buena 3 juta, gunana pelayanan pendeta ras persepuluhen. Nomor 1, bagian umum, sidang majelis runggun. Ilakoken sidang majelis runggun i bas wari Minggu tanggal 19 September pukul 13 WIB, ilakoken alu virtual Zoom. Si peduaken ramah tamah jemaat ras pendeta runggun. Ilakoken ramah tamah jemaat ras keluarga pendeta pribadi Sembiring i bas wari Minggu 19 September 2021 jam 19 WIB alu virtual Zoom. Maka masuk kita ku ulang tahun kelahiran, periode 13 sampai 19 September 2021. Si pemena emkapken keluarga Berta Farida Beru Tarigan, si peduaken Ripka Vitaria Beru Ginting, si peteluken Mik Stephen Tarigan, si peempatken Matthew Alfredo Meliala, si pelimaken Bram Aditya Perangin-angin. Ras pe bagian nomor 8, ulang tahun perjabun, emkapken keluarga Pertua Raharja Sembiring ras keluarga Frederick Purba. Si barem penekanen momo man banta i bas wari Minggu enda. Turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, Minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak perana e me rudang-rudang gerejanta. I bas Minggu enda pe mabai Permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna sebagai rudang-rudang gereja. seh paksana kita mereken lagu pujin. Kita ku bas votum ras salam. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenndu si reh ndahi Tuhan. Amin. Kalak si ipilih e arus mejile rupana pentar kal, mbages pemetehna pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas sekulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Daniel 1 ayat 4a. Meriah ukurta erpalasken kata enda sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 202 ayat 1. Mari ras kita ertoto, pertoton masa Covid, ertoto kita. Bapa si ni Surga, sada ukur kami kerina i bas paksa enda reh ka ku adepenNdu si badia. Kami tetap ngataken bujur i bas penemanindu kegeluhen kami. Tuhu, o Tuhan, enggo lebih setahun setengah kami nggeluh i tengah-tengah masa pandemi Covid-19. Amin bage gia tetap igejapken kami pengarak-ngarakndu. Tapi terdohen ka asa si e pe, o Tuhan. Tentuna i bas ukur kami si mbages nari, mbelin kal pengarapen kami gelah min masa-masa pandemi enda secepatna banci terbentasi. Adi idah kami pe data i bas Kementerian Kesehatan nari, enda tuhu menurun nge enda si terpapar, menurun ka pe si ngadep ku Kam erkiteken terpapar Covid enda. E maka tole dage tetap pasu-pasundu pemerintahen kami, tenaga-tenaga medis, bage pe kerina masyarakat, gelah sepengodak sepengole i bas memutus mata rante penyebaren virus corona enda, gelah cepatna dage kerina enda banci berlalu, khususna i bas bangsa kami enda nari. Sebab tedeh ate kami, gelah banci min kami beraktivitas, banci kami beribadah bagi paksa-paksa sope pandemi Covid ndube. E maka mekuah atendu. I babo si e pe, o Tuhan, babendu kami gelah ngasup kami njagai diri kami. Terlebih pe Kam Dibata kami si Mada Kuasa, si njaga kawali kami, gelah tuhu-tuhu pulah kami i bas terpapar virus corona enda nari. Endesken kami dage geluh kami ku bas tan keleng atendu. Endam dage toto kami, reh kami alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita Kupercaya Janjimu. Saat ku hancur hati, ku datang padamu. Kau beri kekuatan dan beri penghiburan. Saat tak seorang pun dapat ku andalkan, Kau yang memberi jalan, Kau yang menuntunku. Saat ku tak mengerti dalam hidup ini, namun firman-Mu selalu menerangiku. Engkau yang buatku kuat lewati semua. Engkau pertolonganku, tempat harapanku, Tuhan. Ku percaya janji-Mu dalam hidupku. Kau beri kemenangan, Tuhan. Kau selalu setia di dalam hidupku. Kau berharga bagiku, Kaulah jaminanku dalam hidupku. Saat ku tak mengerti dalam hidup ini, namun firman-Mu selalu menerangiku. Engkau yang buatku kuat lewati semua. Engkau pertolonganku, tempat Kaulah jaminanku dalam hidupku. Tuhan, ku percaya janji-Mu dalam hidupku. Kau beri kemenangan, Tuhan. Kau selalu setia di dalam hidupku. Kau berharga bagiku, Kaulah jaminanku dalam hidupku. Kau berharga bagiku, Kaulah jaminanku dalam hidupku. Gundari bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 7 seh ayat 9. Perbahanen Rasul-Rasul pasal 21 ayat 7 seh ayat 9, bagenda kata Tuhan. I Tirus nari erlayar kami ku Ptolemais. I Ptolemais idahi kami senina-senina si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda si enggo biasa ernubuat. Seh i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto mindo gegeh man Tuhan i bas kita ngorati kataNa. Ertoto kita. Enggo ka itaruhkenNdu kegeluhen kami ku bas wari MingguNdu si badia sendah, o Tuhan, janah i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, wari Minggu si sendah enda berketepaten ka ras hari ulang tahun Permata si pe-73 tahunken. E maka iorati kami me kata Tuhan si tentuna sehubungen ras hari ulang tahun Permata e. Mbelin pengarapen kami, gelah kataNdu enda bengket ku pusuh peraten kami, baik man anak-anak kami Permata, bage pe man kami selaku orang tua, si ras-ras kami harus membangun kula ni Kristus i tengah-tengah kegeluhen kami i doni enda. E maka sampatindu dage kami kerina, i bas ngertiken kataNdu e, gelah tuhu-tuhu banci payo pengangkan kami. Terlebih pe kemahenNdu si pakeNdu guna nehken kataNdu. Sampati kal kemahenNdu enda, Bapa, berendu gegeh, berendu kengasupen, berendu pemeteh, pasu-pasundu persikapen si enggo ibahan kemahenNdu enda, gelah tuhu-tuhu dage banci bengket kataNdu e man kami, banci iangkai ngawan perpulungenNdu. Setiap kata si ndarat arah baba kemahenNdu enda nari banci jadi pasu-pasu man kerina ngawan perpulungenndu pe. Kuah atendu Bapa ngerana dage Kam, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami pertoton kami enda. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, firman Tuhan si menjadi perenungenta ibuat i bas Josua pasal 1 ayat 5 seh ayat 9. Josua pasal 1 ayat 5 sampai ayatnya yang ke-9. La kap kami lit salahna, erkiteken enda Minggu Permata, iogeken kami dalam bahasa Indonesia, Josua 1 ayat 5 sampai 9, "Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti Aku menyertai Musa, demikianlah Aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab engkaulah yang akan memimpin bangsa ini memiliki negeri yang Kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Hanya kuatkan dan teguhkanlah hatimu dengan sungguh-sungguh. Bertindaklah hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang telah diperintahkan kepadamu oleh hamba-Ku Musa. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau beruntung ke mana pun engkau pergi. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tetapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Bukankah telah Kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu? Janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun engkau pergi." Perpulungen si nikelengi Tuhan, isehken kami juah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi megati siidah iklan-iklan, misalnya iklan lowongan kerja, di sana sering sekali dicantumkan berbagai persyaratan atau kriteria-kriteria yang harus dipenuhi oleh calon pelamar, baik itu pendidikan, baik itu kesehatan misalnya, dan salah satunya juga termasuk umur, usia. Ada batas usia minimal dan ada batas usia maksimal. Ada batasan-batasan yang ditentukan, yang ditetapkan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sering memang kalau seseorang itu masih terlalu muda, itu secara membudaya sering dianggap masih kurang berpengalaman, masih belum dapat diandalkan, masih belum matang, masih harus banyak belajar lagi. Tapi adi enggo ka pe metuasa, megati juga dianggap sudah tidak produktif. Nah, maka ibahan persyaratan-persyaratan, ditetapkan kriteria-kriteria yang harus dipenuhi. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi sinende invokasio dari kitab Daniel, nina ndai bagenda, "Kalak si ipilih e arus mejile rupana pentar kal, mbages pemetehna pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia aten erdahin i bas istana raja. Nah, jadi enda adi sioge persyaratan-persyaratan yang ditetapkan oleh kerajaan Babil yang pada saat itu dipimpin oleh Nebukadnesar untuk merekrut orang yang bekerja di kerajaan. Jadi, kerajaan waktu si e netapken kriteria, kalak si ipilih e arus mejile rupana, pentar kal, bages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kudana. Ini ketetapan-ketetapan yang harus dipenuhi oleh seseorang yang berniat untuk bekerja di lingkungan istana raja. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, bagenda memang dalam dunia sekuler, dalam dahin-dahin i doni enda, memang sering sekali ada kriteria-kriteria, ada persyaratan-persyaratan seseorang yang mau dipakai untuk bekerja. Kai maksud kami nuriken si enda? Kami ingin memperbandingkan dengan orang yang mau dipakai oleh Tuhan untuk bekerja menjadi hambanya, untuk bekerja di kebun anggurnya. Adi doni ndai erbahan persyaratan-persyaratan guna banci erdahin i bas ingan pendahin si lit i bas doni enda, mari kita bandingkan dengan orang-orang yang dipanggil oleh Tuhan dan dipakai oleh Tuhan untuk bekerja di kebun anggurnya. Si pertama lebe, ternyata kalau kita mempelajari Alkitab, khususnya mempelajari siapa-siapakah orang-orang yang dipilih oleh Tuhan untuk pekerjaannya, khususnya dari segi usia, ternyata Tuhan secara berulang-ulang memanggil orang dari segala usia. Ini dulu yang ingin kami tegaskan, bahwa ternyata Tuhan terlihat memakai orang-orang panggilannya dari segala usia. Jadi, adi doni ndai menetapkan usia, ukuran-ukuran minimal dan maksimal, tapi ternyata Tuhan dalam panggilannya tidak menentukan usia. Orang yang dipanggil oleh Tuhan dalam pekerjaannya tidak pernah dibatasi oleh usia. Tidak ada usia minimal, tidak ada usia maksimal. Contohnya, Joas, raja Israel, dipanggil Tuhan menjadi raja pada saat usia umur atau umur 7 tahun. Janah 40 tahun ia jadi raja. Lit ka pe Josia, adi nendo bas sejarah kerajaan-kerajaan Israel, dia dipanggil Tuhan dalam usia 8 tahun. Jadi, engkai maka isingetken kami enda, padahal mungkin nindu, itu kan raja, itu kan raja secara pemerintahan. Tapi kalau kita pelajari Alkitab, bahwa dalam zaman Alkitab, dalam kerajaan Israel, raja itu memiliki fungsi ganda. Dia adalah pemimpin pemerintahan sekaligus pemimpin kerohanian. Jadi, labo hanya pemimpin pemerintahan, tapi sekaligus sebagai pemimpin kerohanian. Jadi kalak si nguda denga umur 7, umur 8, lit ipake Tuhan menjadi pemimpin kerohanian i bas bangsa pilihenna. Tapi adi sinen ka pe misalna, e me Abram yang kemudian berganti nama menjadi Abraham, ia ilebuh Tuhan guna ndarat i bas kutana nari dalam Kejadian pasal 12, dalam usia 75 tahun. Dalam usia 75 tahun. Berarti dahndu la lit batasen umur si itentuken Tuhan i bas milih kalak si ipakena erdahin i bas peken anggurna. Bage pe adi sipelajari ka Timotius misalna kalak nguda, bahkan murid-murid Tuhan Yesus itu diyakini masih muda dan masih lajang. Hanya Petrus yang memiliki bukti bahwa dia sudah menikah, karena Tuhan Yesus pernah menyembuhkan ibu mertua Petrus yang sedang demam. Jadi, adi murid-murid si deban, la lit bukti konkret isingetken i bas pustaka bahwa dia sudah menikah. Hanya Petrus, walaupun di kemudian hari tentunya mereka menikah, tapi paling tidak sah masih usia belum menikah. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi si ndai bahan khotbahta, ini merupakan bagian dari estafet kepemimpinan, peralihan kepemimpinan dari Musa kepada Josua untuk melanjutkan menuntun, memimpin umat Israel memasuki tanah Kanaan. Pada saat itu, umat Israel sudah berdiri sudah dekat ke Kanaan, bahan khotbahta man Josua guna melanjutkan estafet kepemimpinan setelah Musa meninggal. Jadi, adi si ndai jenda, kata tidak ada kriteria usia, tidak ada kriteria-kriteria yang lain ditetapkan Tuhan kepada Josua, tapi yang sangat ditekankan Tuhan di sana adalah penyertaannya. Penyertaannya. Nah, maka adi sioge ndai bas ayat 5, bas bahasa Indonesia, "Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti Aku menyertai Musa, demikianlah Aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau." Jadi, si itekanken Dibata kal man Josua, e me bahwa Aku, nina Tuhan, Aku akan menyertai engkau. Aku akan menyertai engkau. Tuhan memberi jaminan bahwa Aku akan menyertai engkau, sehingga seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Bagaimana Aku menyertai Musa, demikian jugalah Aku akan menyertai engkau. Kai maksud Tuhan enda mpesehsa man Josua? Kalau kita baca ayat berikutnya, baik ayat 6, 8, dan ayat 9, hampir sama di sana apa yang menjadi penekanan Tuhan. Penekanan Tuhan adalah, "Kuatkan dan teguhkanlah hatimu." Jadi, mengapa Tuhan menekankan dalam ayat 5 bahwa seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu? Yakni supaya Josua berketetapan hati, supaya Josua hatinya kuat dan teguh untuk mengikut Tuhan. Nah, jadi, ini yang terpenting dalam panggilan Tuhan kepada Josua untuk melanjutkan membawa umatnya ke tanah Kanaan. Yang terpenting adalah kuat dan hati yang teguh. Ertina, tek kal min Josua enda. Seperti apa yang diungkapkan Tuhan dalam ayat 5, hendaknya Josua tidak ragu. Adi bas bahasa Karo nina ndai, Josua 1 ayat 5, "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken." Ini yang terpenting. Penekanan Tuhan kepada Josua adalah, "Tuhu-tuhu dage igejapndu, maka Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Janah e kari erbahanca bagi bas ayat 6, "Tetaplah ukurndu janah teklah." Erkiteken lit jaminen Tuhan maka ia ngarak-ngarak Josua, e min iyakini Josua, seh maka tetap ukur Josua i bas ndahiken dahin e. Nah, maka ada sebuah ungkapan tentang pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. Ungkapan itu berbunyi seperti ini, "Tuhan tidak memilih orang yang mampu, tetapi Tuhan memampukan orang yang Ia pilih." Tuhan tidak memilih orang yang mampu. Tuhan tahu. Tuhan mengenal siapa kita manusia. Tuhan tahu kita penuh dengan keterbatasan. Sehingga kalau Tuhan mencari orang yang mampu, mungkin tidak ada orang yang mampu untuk benar-benar melayani Tuhan. Tapi orang yang dipanggil Tuhan, Tuhan juga yang campur tangan dengan memberi kemampuan untuk orang yang Dia pilih. Dan itu terbukti. Kalau kita baca juga misalnya dari Keluaran pasal 3, pasal 4, Musa juga menolak saat dipilih oleh Tuhan untuk sebuah pekerjaan yang besar. Menolak, "La aku beluh ngerana," nina. "Ise kin erban babah Musa?" nina ka Tuhan. "Lit kap si beluhen asa aku, seninaku Harun," nina. "Tapi kam kal ateku," nina ka Tuhan. Dan terbukti bahwa ternyata walaupun memimpin umat Israel bukan pekerjaan yang gampang, yang pasti Musa telah memimpin umat Israel sudah dekat ke tanah Kanaan. Walaupun Musa sendiri tidak diizinkan Tuhan untuk sampai ke tanah Kanaan. Bage pe i bas Josua, walau pe adi sipelajari kalenda dahndu, para penafsir pun setuju bahwa sebenarnya dalam diri Josua ada perasaan kurang percaya diri untuk melanjutkan menuntun umat Israel menuju tanah Kanaan. Para penafsir setuju ada beberapa penyebab mengapa Josua, katakanlah, punya rasa kekhawatiran, keraguan untuk menuntun umat Israel menuju tanah Kanaan. Ada beberapa alasan. Yang pertama, Josua tahu bahwa yang ia gantikan adalah Musa, pemimpin besar umat Israel. Kalau kita pelajari sejarah kehidupan Musa, Musa diangkat oleh anak Firaun menjadi anaknya. Dan sampai usia 40 tahun, Musa dididik dan dibesarkan di lingkungan istana Firaun. Berarti, katakanlah di mata Josua, Musa berarti memiliki keunggulan, memiliki kelebihan dari dirinya. Dan kalau kita pelajari Alkitab, Musa itu terkenal pemimpin yang sangat lemah lembut, pemimpin yang sangat sabar, walaupun pernah ka ia merawa, tapi erkiteken memang umat Israel sendiri pe kelewaten ka memang i bas tuntuten-tuntutenna man Musa sebagai pemimpin. Nah, jadi bisa kita pahami bahwa Josua menjadi punya keragu-raguan. Apakah saya akan mampu menggantikan posisi Musa yang selama ini adalah pemimpin puncak? Nah, guruna, begitu. Nah, guruna me akapndu man gantinkenna. Jadi wajar saja Josua mungkin punya rasa kekhawatiran, saya mampu atau tidak. E lebe alasan yang pertama. Alasan yang kedua, selama ini Josua kan sudah menjadi suruh-suruhen Musa, asisten Musa. Dan Josua sudah menyaksikan bagaimana sulitnya memimpin umat Israel. Nah, megati ikataken tegar tengkuk. Tengkuk berarti kuduk. Tegar tengkuk berarti mekeng kuduk. Mekengkuduk, istilahken untuk orang yang susah sekali untuk menunduk, begitu. Susah ia untuk menunduk, susah untuk merendahkan hatinya, susah untuk mengakui keunggulan orang lain. Oleh sebab itu, Josua sendiri sudah menyaksikan betapa, katakanlah di bahasa Karo, uga usur serna kata-kata yang dikeluarkan umat Israel kepada pemimpinnya, yakni Musa pada saat itu. Tupung lit kenca kekurangen sitik je panganteh inemen, mis nge akapndu nina bangsa Israel ndai, ban lanai kin lit kuburen i Mesir maka babandu kami ndarat Mesir nari nina. Ini kan tuduhan yang sangat negatif. Kan tidak mungkin sebenarnya ya, Musa punya niat sejahat itu, tidak mungkin. Tapi e mis ibelasken umat Israel. Ban lanai lit kuburen i Mesir maka babandu kami ndarat Mesir nari nina. Padahal la mungkin e motivasi Musa. Tapi seperti itulah umat Israel. Hari ini percaya, besok sudah mengkhianati Tuhan, kemudian mereka mengalami kesulitan, pada saat mengalami kesulitan, datang lagi kepada Tuhan, pada saat Tuhan sudah membebaskan mereka dari kesulitan, jatuh lagi ke dalam dosa, itu berulang-ulang, berulang-ulang. Jadi Josua sangat memahami betapa sulitnya memimpin umat Israel. E ka si erbahansa wajar saja lit kekhawatiran dalam diri Josua. Kemudian yang ketiga, alasan Josua yang ketiga yang mungkin membuat Josua khawatir, ragu-ragu untuk memimpin umat Israel menuju Kanaan. Yang ketiga, negeri yang akan mereka masuki adalah negeri Kanaan. Adi sipelajari bas sejarah bangsa-bangsa zaman Israel kuno, Kanaan adalah sebuah bangsa yang peralatan perangnya lengkap, canggih. I bas zamanna ia ka me bangsa si paling canggih peralatan perangna. Janah adi mundur ka kita ke belakang, waktu isuruh Musa 12 pengintai memasuki kota Jericho, 12 pengintai, dua nca si mere kesan negatif, yakni Josua dan Kaleb. Lang si 10 nari mere kesan negatif, dua nca positif, Josua dan Kaleb. Kai kenyataan si idah pengintai ndai? Bahwa kalak Kanaan ndai galang-galang. Bagi raksasa nina, bas bahasa Karo, kita bagi labang e nari ngidah kitikna nina, bagela. Jadi ini kenyataan-kenyataan yang ada dalam pikiran Josua, sehingga wajar saja kalau Josua memiliki keragu-raguan. Yang pertama, yang dia gantikan adalah Musa, pemimpin besar. Pemimpin besar pun kewalahan memimpin umat Israel, apalagi saya ini. Musa yang adalah berpendidikan, apalagi saya ini. Maka si peduaken si ipimpinna umat Israel si tandaina uga kengna, si peteluken e me erkiteken ia isuruh mimpin umat Israel memasuki tanah Kanaan yang terkenal adalah bangsa yang kuat. Jadi wajar saja lit kekhawatiran i bas Josua. Tapi ternyata Tuhan tidak menetapkan persyaratan-persyaratan yang lain, walaupun tentunya berlaku ya, berlaku pengalaman itu berlaku karena Josua yang dipilih adalah orang yang sudah mendampingi Musa selama ini. Tapi si la itonjolken kal. Yang sangat ditonjolkan Tuhan di sini adalah ada tiga kali ungkapan ini muncul, "Kuatkan dan teguhkanlah hatimu." Itu ayat 6 ya. Kemudian ayat 7, "Hanya kuatkan dan teguhkanlah hatimu." Kemudian ayat yang ke-9, "Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu?" Bagaimana maksudnya kuatkan dan teguhkanlah hatimu? Itu kembali ke ayat 5 tadi, hendaknya Josua sangat yakin akan janji Tuhan yang sudah dia ungkapkan di ayat 5. Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti Aku menyertai Musa, demikianlah Aku akan menyertai engkau. Janah teridah memang. Bagi Musa maba umat Israel menyeberangi Laut Merah, bage kang Josua maba umat Israel menyeberangi Sungai Jordan, erbelah lau ndai. Berarti terbukti bahwa Tuhan memang menyertai Josua seperti Tuhan telah menyertai Musa. E maka yang terpenting, persyaratan yang terpenting, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Uga kin maksudna enda secara lebih luas, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, berarti yang utama di sana adalah penyerahan kepada Tuhan, kepercayaan kepada Tuhan, keyakinan kepada Tuhan. Itu hal yang terpenting dalam pekerjaan-pekerjaan pelayanan yang dipanggil oleh Tuhan. Kuatkan dan teguhkan hatimu berarti berserah sepenuhnya kepada Tuhan. Nyata kal i bas turi-turin Pustaka Si Badia, janah si imani, si amini bahwa nyata kal ku kegeluhen si gundari pe i bas pelayanan. Memang intelektual perlu ya, pendidikan teologi kai misalnya perlu, itu perlu. Pengetahuan Alkitab itu perlu. Tapi artinya pengetahuan saja tidak menjamin. Tahu dan percaya itu berbeda. Banyak orang yang tahu. Nuriken turi-turin Alkitab nindu gedang tehna. Tapi la ia nggeluh bagi kai si ajarken Alkitab. Jadi kembali yang terpenting di sini adalah kegeluhen si ncidahken kiniteken man Tuhan. Geluh tek man Tuhan. Memang pendidikan penting, pengalaman penting, tapi kita juga bisa menyaksikan betapa banyaknya orang yang berpendidikan teologi tinggi, tapi gagal sebenarnya secara kerohanian. Kegeluhenna gagal i bas ncidahken kemulian nyaksiken Tuhan. Walau pe pendidikan teologiana tinggi. Gelar-gelar itu memang kita berbahagia diberi gelar-gelar kerohanian. Pandita, pertua, diaken, emeritus, misalnya. Guru KAKR, pengurus, PJJ, ras si debanna. Itu, ya, adi bagi PA Mambrenta lebih bermegah dalam Tuhan, ya, silakan. Tapi yang lebih penting dari gelar-gelar itu semua, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Idah bahwa i bas kegeluhen si tep-tep wari, idah kita mengandalkan Tuhan. Idah kita menjadikan Tuhan sebagai penuntun kita, itu yang terpenting. Jadi em iakap kami penegasen i bas bahan khotbahta enda. E maka adi sinen pe ku bas bahan ogen ndai berbicara tentang sebuah keluarga di mana kepala keluarganya adalah Filipus, janah ikataken ndai bahwa lit empat anakna diberu. Empat anakna diberu, janah ikataken ndai bahwa empatna anak-anakna enda enggo biasa ernubuat. Enggo biasa ernubuat. Maka adi sioge ndai i bas ayat 9, Perbahanen Rasul 21 ayat 9, lit empat kalak anak Filipus si nguda-nguda si enggo biasa ernubuat. Jadi enda iakap kami dalam kaitan peran orang tua untuk membentuk kerohanian anak-anaknya. Adi ikataken ndai, siapakah Filipus? Adi sioge ndai i bas ayat 8, pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kaisarea. I Kaisarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Siapa Pilipus? Pilipus e me dahinna meritaken Berita Si Meriah. E maka siapa atau bagaimana kehidupan anak-anak Pilipus? Anakna si nguda-nguda enggo biasa ernubuat. Jadi enda iakap kami semacam sada keterkaitan antara orang tua dan anak. Orang tua erberita si meriah, anak ernubuat. Berarti walau pe sendah enda igelari Minggu Permata, tapi kukira enda artinya ngingetken ka pe man banta selaku orang tua bahwa kita pun punya andil dalam membentuk anak-anak permata kita gelah bagi si ngena ate Tuhan. Sebagaimana Pilipus, tentu dia berperan, punya andil untuk membentuk anak-anaknya sehingga anak-anaknya juga mampu dalam bernubuat. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nina temanta i bas minggu si sendah enda, nguda jadi pemimpin. Enda sehubungen ras tanggal 12 September, enda hari ulang tahun Permata tahun 2021 enda e me si pe-73-ken. Berarti 12 September 1948. Enggo 73 tahun usia Lembaga Kategorial Permatanta. Temanta nguda jadi pemimpin. Muda menjadi pemimpin. Berarti ngerana bahwa memimpin atau kepemimpinan itu bukan faktor usia. Tapi muda pe banci jadi pemimpin. Kai kin pemimpin atau bagaimana kita memahami pemimpin atau kepemimpinan? Kepemimpinan berarti lingkaran pengaruh. Lingkaran pengaruh. Seorang pemimpin akan diukur keberhasilannya sebagaimana kemampuannya mempengaruhi orang-orang yang dipimpinnya. Tentunya dalam hal ini untuk mengarahkan orang-orang yang dipimpinnya untuk kepada tujuan yang sudah ditetapkan. Jadi nguda jadi pemimpin, pemimpin berarti lingkaran pengaruh, tentuna enda banci saja sukses dalam diri permata kita. Nah, kedewasaan diukur bukan dari usia, tapi diukur dari bagaimana kita bertanggung jawab. Permata denga gia kam, tapi adi taat akan firman Tuhan, percaya akan karya Tuhan, mengandalkan Tuhan, tentu erbahan kalak kagum, erbahan kalak salut nandangi kam. Jadi saya kira, ya, artinya jangan ada perasaan, khususnya untuk permata-permata kami, jangan ada perasaan, "Oh, kami ini masih muda, belum bisa berbuat banyak di tengah-tengah gereja." Tentunya tidak seperti itu. Tuhan pun memakai orang-orang muda untuk hal-hal yang besar. Nah, jadi yang sangat ditekankan tadi dalam Josua, yang terpenting adalah bagaimana kita mengandalkan Tuhan, bagaimana kita percaya akan kuasa Tuhan, itu yang terpenting. Mungkin ya, untuk ke depannya pemilihan pertua diaken, banci kang ipilih si permata denga. Adi inget kami ndube pernah kami seh pelayanan ku Batam, Runggun Batu Aji, Runggun Batam Center, nina. Terus ka pe ku Teluk Sasah, terus ka pe ku Tanjung Balai Karimun, nina. Erkiteken memang secara umum jemaat-jemaatta waktu si ndai erdahin i bas perusahaan-perusahaan, dan mungkin kita ingat dulu ada perekrutan arah Emeritus Tamarenda Astra nari, permata-permata itempatken erdahin i Batam. Jadi memang waktu si ndai i Batam bas runggun-runggun GBKP Batam banyak yang Permata enggo jadi pertua atau diaken. Itu didukung oleh tata gereja kita, walaupun ditetapkan memang batasan usia minimal 25 tahun, ya. Jadi, menurut kami, bagem dage perpulungen si nikelengi Tuhan, baik untuk kam permata-permata kami, berkaryalah dalam Tuhan, jangan diganggu oleh usia, tapi yakinlah bahwa Tuhan mau memakai orang-orang muda. E maka man banta pe kerina ka orang-orang tua, bagi kai nde si enggo icidahken Pilipus, marilah kita mendukung dengan serius anak-anak permata kita untuk dapat berkarya di kebun anggur Tuhan. Uga nde anak-anak Pilipus banci bernubuat nina, bage kam dage kita selaku orang tua, termasuk pe tentuna secara pengorganisasian, runggun gereja uga mendukung permatanta, gelah banci ka semakin banyak, katakanlah mengambil bagian dalam pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Jadi, enda me iakap kami, gelah ku depanna enda tuhu-tuhu kerina kita banci sejalan i bas memajuken gerejanta. Zaitun, Mamre, Moria, Permata, KAKR, seiring langkahta kerina untuk memajukan gerejanta. Jadi, enda me akap kami si banci isehken kami bas perenungenta, mari dage siandalken Tuhan, karena itu yang terpenting, yang mendukung keberhasilan kita di dalam pelayanan di tengah-tengah kebun anggur Tuhan. Terpujilah Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. KataNdu enggo ibegi kami, o Tuhan, uga isemangatindu kami, kerina kami, gelah banci dage ras-ras kami mendukung dahin-dahin pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan. Banci saja bagi si ialami Josua, ada rasa minder, ada rasa tidak mampu, ada kekhawatiran menghadapi tantangan-tantangan yang ada. Tapi Tuhan menekankan, yang terpenting percayalah kepada dukungan Tuhan. Percayalah kepada kuasa Tuhan. Itu yang membuat Josua berani melangkah untuk memimpin umat Israel. Bagem dage man kami pe, o Tuhan. Ntah kai gia bentuk pelayanan si isehkenNdu man kami, aloken kamilah e, janah dat kami kata kuncina, asal iandalken kami Tuhan, nungkun kami man Tuhan, e iperlengkapindu kami. Bagem kerinduan kami nandangi gerejandu GBKP Gading Serpong, gelah kerina kami banci menjadi subjek pelaku dalam pelayanan. E maka pakendu kami, sampatindu kami, Tuhan. Endam pertoton kami, reh kami alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari ibere kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengaten bujur, ibuat i bas Masmur 16 ayat 5 seh 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangKu, enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." I bas kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 385. Ya, mari sipesikap ukurta, sipenangkih pertoton syafaatta. Toto kita. Ersada ukur kami kerina kekelengenndu, anak-anakndu, ngawan GBKP Runggun Gading Serpong, guna ras-ras ngataken bujur man Tuhan. Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si tuhu-tuhu erkeleng ate man kami. Igejapken kami kal, Bapa. Tuhu maka i bas geluh enda lit nge usur perbeben kami, baik kerna kesehaten, baik kerna keluarga, bage pe perbeben-perbeben si debanna. Tapi igejap kami, sangap kami, Tuhan, erkiteken i bas litna perbeben e, lit kap Kam Dibata kami, ingan kami nuri-nuri arah pertoton kami. Lit kap Kam Dibata kami si mediate, si nggit nampati kami. E maka tetap kami dage ngasup ngataken bujur man baNdu. I bas paksa enda dage, o Tuhan, tole ertoto dage kami kerna kerina ngawan perpulungenNdu, GBKP Runggun Gading Serpong enda. Tuhan, Kam dage si tetap masu-masu kegeluhen kekelengenndu enda kerina. Si pemena ka lebe bas hal kiniteken, gelah kerina dage ngawan perpulungenndu enda tuhu-tuhu jadi kalak si erkiniteken man Tuhan. Sebab kiniteken si paguh e menyelesaikan banyak persoalan. Kiniteken si paguh e ngasup erban ermeriah ukur kami i bas kegeluhen enda. Maka bagem dage, Bapa, rikutken gegeh KesahNdu si Badia, Kam dage si ringan ras si erdahin i bas diri kerina ngawan-ngawan perpulungen kami, baik Saitun orang tua kami, Mamre, Moria, Permata bage pe KA-KR kami. Tuhan, jenari ertoto pe dage kami kerna kerina keluarga-keluarga ngawanNdu GBKP Runggun Gading Serpong enda. Enda pe kam dage tetap simasu-masu. Gelah i tengah-tengah keluarga pe banci ersada arih i bas ertoto man Tuhan. Ersada arih muji-muji Tuhan. Ersada arih i bas erkiniteken man Tuhan. Tek kal kami, Bapa, adi i tengah-tengah jahan dame jabu e. Ende, orang tua anak enda siangkai erkiteken kam si peangkaken man kami kerina. Ertoto pe dage kami bas paksa enda, e me kerna ngawan perpulungen si berulang tahun, baik enda ulang tahun kelahiren, bage pe ulang tahun perjabun. Pertua kami, Beru Tarigan, bage pe Nande Fira, Bage pe kerna anak kami Matthew, bage pe permata kami Bram, bage pe si erulang tahun perjabun, pertua kami Bapa Marpel, bage pe keluarga Bapa Eldrick. O Tuhan, bujur i bas penemanindu, i bas pengarak-ngarakndu, seh maka mejuah-juah kerina kekelengen kami enda. Bapa, jenari pengarapen kami, gelah ku wari-wari si reh enda, masu-masu kekelengen kami enda kerinana. Bapa si nari ertoto kami, e me kerna kerina kekelengen kami si enggo neh si sendah enda. Tentuna alu pegancih, momo minggu si sendah enda, bage pe keluarga Nande Priscilia, bage pe keluarga si la tersinget gelarna. Pasu-pasundu dage kerina kekelengen kami enda. Bage pe itotoken kami lit piga-piga ngawan perpulungen si mbaru bergabung ras kami. O Tuhan, meriah kal ukur kami ngalo-ngalo kekelengen kami enda kerinana. E maka kekelengen kami enda pe meriah ka dage min ukurna bergabung ras kami, gelah banci ka ras-ras kami memajuken gerejandu GBKP Runggun Gading Serpong enda. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto ka dage kami secara khusus, e me kerna kekelengen kami, Bapa Depen Sembiring, si sangana proses pemulihen i Rumah Sakit Omni kenca ia menjalani operasi. Mekuah atendu, pasu-pasundu, gelah secepatna pulih kesehatan kekelengen kami enda, janah la lit hal-hal si mengkhawatirken i bas kesehatenna. Jenari, o Bapa, ertoto pe dage kami kerna perdalinen gerejandu GBKP Runggun Gading Serpong enda, gelah Kam dage tetap si masu-masu, gelah banci tetap erdalan alu mehuli. E maka ersada arih kami kerinana, gelah tuhu-tuhu banci sada tujun kami, e me memajuken gerejandu. E maka totoken kami dage kerna kerina pertua diaken kami, khususna pe BPMR, gelah Kam tetap si makeken kerina serayandu guna kemulian gelar Tuhan. Sehubungen pe ras si e, o Tuhan, rikutken aturen si lit bas gereja Tuhan, maka kami si ipercayakenndu sedekah enda, radu ras kekelengenndu enda, si ajar-ajaren i tengah-tengah runggun enda. Seh ka me paksana kami pindah, tapi tentuna dahin Tuhan enda tetap harus idahiken, e maka rikutken si e lit ka si menggantiken kami selaku pandita tengah-tengah runggun enda. Kam ka dage si masu-masu, gelah kerina pelayanen banci tetap erdalan alu mehuli. Rikutken si e pe i bas wari Minggu tanggal 19, enda ibahan pertemuan secara Zoom antara kami radu ras kerina ngawan perpulungen. Jenari, o Tuhan, itotoken kami pe kerna sidang majelis runggun, enda pe Kam dage si masu-masu. Bage ka pe kerna janji iman, baik si tahun 2020, bage pe 2021, gelah enda pe banci ka dage kerina ilakoken alu mehuli. E maka Kam dage tetap si masu-masu pendahin, si masu-masu usaha, si itekuni kerina ngawan-ngawan perpulungenndu. Bapa si ni Surga, mekuah dage atendu, o Tuhan, enda me dage pertoton kami, aloken Kamlah, sebab reh kami alu meteruk ukur, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage nindu? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage nindu? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu dingen jemba permata ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 255 ayat 1. Toto kita bagi si niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, Bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Kebaktinta enggo dung, mari dage si renungken Kata Dibata i bas paksa tenang. Paksa tenang si benaken. Paksa tenang, enggo dung. Mari ras kita ertoto nari. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa, sekali nari kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia. Kerina perdalinen kebaktin minggu kami enggo banci erdalan alu mehuli. Enda pe Bapa, tek kami i bas pengara-ngaraNdu kerina. Tuhan, Maaf, Kila, suaranya di-mute. Tolong di-unmute dulu. Terima kasih. Itotoken kami man pendeta kami pe gelah pendeta kami pe ras kerina keluarga tetap sehat-sehat, tetap erpengarapen man Dibata, gelah ras si e pe Bapa, pendeta kami tetap erkemalangen man bandu saja ngenca. Bage pe Bapa, man kami kerina si enggo ikut muat bagin i bas wari enda. Tetap dage pasu-pasundu kami kerina, perpulungenndu GBKP Gading Serpong, gelah kami pe tetap ngataken bujur man bandu saja ngenca. Bujur Bapa, kentisik nari sirang mulih kami i bas juma enda nari. Kam ka dage tetap si masu-masu kami kerina. Ya, banci erdalan alu mehuli i bas teruh perkuah ras perkeleng atendu saja. Bujur Bapa, alemindu salah dosa si lit iban kami, i bas gelar Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kok bisa tadi? Kok bisa tadi? Gundari banci siendeken GBKP si malem. kal gia kita nadingken taneh Karo si malem. Ula lupaken GBKP enda banci kepengta. Ula lupaken GBKP enda, kami perdalanta gia belang, labo berkah dekadeta sirang, nande bapa turang. Ula lupaken GBKP enda, kami perdalanta gia belang, labo berkah dekadeta sirang, nande bapa turang. Terpujilah gelar Dibata, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan GBKP Gading Serpong. Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Seh ka kita jumpa bas wari berikutna i bas pengarak-ngarak Tuhanta Yesus Kristus. Selamat wari Minggu ras salam sehat man banta kerina. Selamat hari Minggu, salam sehat man banta kerina, mejuah-juah perpulungen Tuhan. Ya, mejuah-juah. Ya, kita live i bas virtual Zoom tanah, bujur.